Bagaimana aku harus bisa mengatasi masalah Bos Oli ini? Saya nggak rela Bos Oli dikatain banci sama Mat Buntel karena takut dengan Mat Buntel. Saya nggak rela Bos Oli terpuruk seperti ini. Apapun yang terjadi, Bos Oli harus berjaya kembali. Ya udah, telepon aja lah. Halo Bos, sore ini kita udah sepakat mau datang ke rumah Mat Buntel. Pokoknya Bos mau setuju apa enggak, yang penting kita selesaikan masalah Bos dan Bos kembali berjaya seperti dulu. Kita nggak bakal apa-apain kok. Kita cuma kasih peringatan, Bos. Oke, Bos. Terima kasih. Oi, dah, manolah anak-anak cucu ni, dak katik yang datang pecaknyo. Dak kasihan apo nyingok yainyo ni, oi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, mano abah kamu ni, Nak? Di rumah? Iya. Oh. Lagi abahnya datang. Oh, lagi di jalan, eh? Nah, THR ni kagek, ye, kagek yaya ni dulu, ambek dulu, Nak, eh. Ye. Tapi aku ado lah. Dak katik, ye, dak nyimpen kagek, ye. Kagek minta nung nyai, ye. Nah, duduk, Nak, duduk, duduk. Nah, ini kue-kue, Nak, lemak, Nak. Galak makan kue, Nak. Halo? Siap. Siap, Kak. Siap. Ah, ya, ya. Utang dulu, ya. Mana lagi? Oh, katanya tadi lagi di jalan. Ada ke rumah dia dari sini. Lamanya. Oh, ada gawe lain kali ni. Nenek melahir kan? Iya. En, kau tinggal sini, eh. Ya. Kalau seandainya ada rombongan Mat Buntel, atau itu anak buah dia, atau anak dia, kau langsung lapor kami, oke? Oke. Pokoknya kau standby di sini. Jangan kemana-mana. Siap? Siap. Oke. Oke. Gancang, yoi. Hujan. Ayo. Apa ini, Man? Ke rumah. Oh, ini. A1 ke rumah. Oke. A1 apa dia? A7 lah. Oh, A9. Banyak cerita. Ini langsung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Baik. Baik, rame kamu datang. Ada apa kira-kira? Apa kabar, Mat Buntel? Baik. Oh, jadi apa maksud dulur-dulur datang ke sini? Kalau aku boleh tahu. Tidak, kami datang ke sini nih, berhubung kami tadi lagi dari Kertapati nih, mampir dulu ke sini. Iya. Karena nyingok dulu kabar kamu, sehat. Lama juga kami datang sini. Iya. Iya. Cuma kamu tuh jarang-jarang biasanya sini tuh aku bingung tuh, tumben kamu ke sini. Iya juga, kami ke sini ada niat. Jadi gini, Mat Buntel. Kita bahasa Indonesia ya di sini ya. Kedatangan kami di sini, kami minta secara baik-baik. Maksudnya? Kami minta seluruh apa yang kamu rebut dari Bos Oli, kamu serahkan kembali pada kami. Maksudnya, aset apa yang saya rebut dari Bos Oli? Selama ini saya tidak ada merebut dari Bos Oli. Mat Buntet, Mat Buntet. Pura-pura nggak tahu kamu, Buntet. Yang ruko yang di sebelah Tujuh Ulu itu punya siapa? Aku mau tanya. Ruko itu kan diserahkan oleh Bos Oli ke saya. Saya yang mengurusnya. Maksud kamu apa? Tapi duitnya mana? Hah? Duitnya tuh kemana, Buntel? Kamu ini kayaknya nggak bisa ya kalau dilembutin. Hah? Oh, jangan kasar dulu. Jangan main kasar kita. Harus jelas. Kau ni. Tiba kaget kau. Bangun. Kamu bangun. Ngapain kamu duduk situ? Aku pikir anak bawang, Bos. Kalau makanya pihak siapa kau ni? Kira aku yang ngabisinnya ni. Kau sekarang nak balik ke aset apa tidak? Kau sudah kali nyebut dari Bos Oli. Banyak yang kau ambek tu. Eh? Ai, kau ni. Sudah, sudah, sudah. Ini nih hari baik, bulan baik. Kita tak boleh ribut-ribut. Kau tu siapa? Lari dulu. Kita di sini nak nagih. Aduh. Asli kau keluar kan? Keluar asli kau kan? Tenang, aku minta waktu dulu sebentar. Jangan kau main kasar dengan aku, ya? Waktu untuk apa? Aku ada nak nelpon wong. Oke. Untuk menyelesaikan masalah ini. Silakan telepon. Minggir. Ya sudah, teleponlah. Siapa yang kau telepon? Ya, tunggu. Halo. Pak. Kita ini lagi dapat kesusahan. Itu rombongan anak buahnyo Bos Olik nyerang ke rumah kita. Tolong kamu datang ke sini untuk menyelesaikan. Iya, Bapak tunggu, ya. Oke, baik. Saya akan temui Bos Olik langsung. Saya tidak akan bisa memberikan langsung kepada kalian. Baik. Biasa aja. Iya, kami tunggu besok, eh? Iya. Kalau besok dak datang, ku makan nastar kau. Oh. Oke, ayo pulang. Makasih nastarnya ya. Ya, silakan. Tunggu dulu. Kembalikan tuh kue yang kamu taruh di mana? Nggak ganti, nggak ganti. Ini maksud kamu apa mengambil ini? Woi, kau ni selo dak nyelo, kau ni nak maling pula hidup kau ni. Daripada dapat bonus. Kleptomania, kleptomania ya. Ya, sorry, sorry. Balik, balik, balik. Yo, silakan. Woi. Woi. Woi, sama cak jari kau ni. Pasti om tadi. Ayo kita kejar. Ayo kita kejar. Wah, bapak aku telah dikepung oleh Bos Oli. Iya. Oke, oke, cepat dikit. Ayo, cepat, cepat. Ayo, ayo, ayo. Hah? Siapa itu? Kacung-kacungnya itu. Mati kau. Jauh, jauh situ. Woi, mati. Woi. Woi. Ada rombongan anak Mat Buntel. Pokoknya kita hadapi be. Maju kau, kau. Kau tu yang maju, badan kau besar. Oi, maju sini kau. Iyo, kau tu ngomong. Kau ini. Umur. Sini kau. Wayah-wayah semeter be, maju be dikit sini lah. Nak maghrib ini. Aku maju sini. Nak takut, oi. Tidak takut, eh. Sudah maju dah. Kau maju. Balik. Sampai maju. Sini, oi. Sini kau. Ah, sini. Sini maju. Nyuruh-nyuruh kau. Ya sudah, kau tu maju sini. Kalau kau nak maju, kami nak mundur. Yo, baik, kita mundur. Mundur dulu, mundur dulu, mundur, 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 mundur. Rapi kesap kamu, rapi kesap kamu. Sini kau tu. Aku tidak tahu, aku tidak tahu. Aku tidak tahu. Bersih kau dari noda. Bersih kau dari noda. Anjir lah, anjir, anjir dari noda. Anjir. Bersih kau dari noda. Sini kau, kau bersih kau. Kau bersih. Kau melawan aku. Jangan, tidak, tidak. Sini kau. Hai kau. Melawan, eh? Hai kau. Aku ngelawan aku. Melawan dia. Melawan. Kau lanang apa betino? Aku lanang aku. Lanang? Iyo. Samo bae kito. Kalah, ya sudah, ya sudah. Oke, belum habis aku dulu. Sudah, sudahlah pulo, sudah. Ya sudah. Kita damai. Ayo, kita balik, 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 lah maghrib. Jadi kau harus tahu, eh. Bapak kau balik ku lawan, apalagi kau ini. Salah, salah, salah. Wong tino kau ni. Salah. Yuk, balik. Baik dah. Hai, kami dari Panji Mediatama berkolaborasi dengan Etus Production. Terima kasih sudah mengikuti channel kami. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Jangan lupa di-subscribe Panji Mediatama dan Etus Production.